ngabantu sizofunda verse number 13. Apha ke kuthethwa ngenkululeko. Kuthiwa inkululeko mayilawulwe luthando. Kunomhlabelelo othi sahlanjwa ngalo elogama. Oh yes. Lasikhulula ezonweni lasithula nemithwalo ezindayo. Then siya kulento ekuthiwa inkululeko ke. Oh yes. Kodwa inkululeko injalo mayilawulwe luthando. Oh yeah. Kuthiwa ke kuba nina nabizelwa enkululekweni bazalwana. Kodwa ke musani ukuthi ukuyiphatha inkululeko leyo nivulele inyama ithuba. Masisuke ngalo uthando. Manisuke ngalo uthando nikhonzane. Oh yes. Kuba wonke umthetho uzaliswe ngazwi linye ngeli lithi uze umthande ummelwane wakho ngoko uzithanda ngako. Kuba niyarhenyana nidlane lumkani ukuba ningagqitywa omnye ngomnye. Hallelujah. Kuthiwa sibizelwe enkululekweni. Nyani sakhululwa abangcwele futhi sathengwa ngegazi elinexabiso. And igazi lika Yesu alifani nelika Abel. Elikhane liphindezelo. Oh yeah. Hallelujah. Amen. So ithi ke lento enkululekweni apho lumkani. Sometimes mokhululekile sithathe indawo apho ujayiva khona. Ujayiva kakhulu uzothi unyathele nabanye. Hallelujah. Iqala apho ke lendlela yokurenyana. Kodwa iseBhayibhelini bancela okanye yesizulu ayisho. Nkulunkulu. Uthembekile. Kuthiwa inkululeko mayilawulwe luthando. So if urenyile moso unazo ezazinto uziphiweyo phasi khona nezinye incwadi yezenzo ngakunikeza. Maso ulantikile. Maso urenyiwe okanye sekwenzeke yonke lento ithi aphezwini. Umoya unceceshelwe wavelelwa ngomoya kwathi waprofet kwathi wabuyiselwa. Umoya uxelela ungenzanga kakuhle. Yeah. Bangcwele ngithetha lezi zinto not because ndingcono. Inyama le. Amen. Yevakalelo. Ndingumuntu ndinenhliziyo. Uyevakalela. But uyabona lanto yoxolo.
mntakwethu uSathane uyawangena phakathi kwethu. Oh yeah. Oh yeah. uSathane vele uhlele efuna inkoba lokungena. And ivangeli ayizuqhubeka uhenyaniwe. uSathane uye wangena. Oh yeah. Wangenelela andenzanga kahle ndiyaziva. Uba andenzanga ndiyakucela ufumane enhlizweni yakho ukuba undixolele. Yeah. Then ezulwini kuyamakishwa. uJesu ubona lapho singaboni khona ngoba ingalo yakhe ayimfutshane ukuba ingesisindisi. uThixo uyalubona uxolo mawulenza. Oh yeah. Hallelujah. Besifunda amaGalati kanene. Ewe sizocela futhi sizongqoqela lo andisazi ngazo kodwa ndizocela siye kwizenzo uchapter number 2. Masisithobeni bangcwele, masisithobeni kubusweni benkosi iyakusiphakamisa. Haleluya, iyakusiphakamisa. Haleluya, iyakusiphakamisa. Sisithobeni bangcwele, sisithobeni ebusweni benkosi iyakusiphakamisa. Hallelujah. Verse number 46 ithi babezingisa ukuhlala bemxhelo umnye entempileni imihla ngemihla beqhekeza isonka kwizindlu ngezindlu besidla ukudla benemigcobo benolungelelwano lwenhliziyo bemdumisa uThixo benonelelwe ngabantu bonke. Oh yes. Yaye inkosi iba yaye inkosi isongeza abasindiswayo ngemihla kulo ibandla. Oh yeah. Oh yeah. Uyazingiswa apha kwaThixo. Aya. After uzingisiwe uyaqhekezelwa. Okay. Isonka. Okay. After kuqhekezelene uqala ulungelelwano lwenhliziyo. Hallelujah. Amen. After sekwenziwe kanjalo banenza bezayo abandiswa ngumuntu bandiswa yinkosi. Bazoza kanjani lungekho ulungelelwano? Oh yeah. Oh yeah. Bazoza kanjani sirenyene sodwa? Bazoza kanjani kungekho othobileyo wacela uxolo?
yazi into kaThixo inamandla. Yeah. Futhi into kaThixo iyaphila. Masingakhathwa nguSathane. Afune singafiki. Sisuke apho sisuka khona. Kodwa asikayireach destination. So iricha kanjani singahlangananga? So iricha kanjani destination singathandananga? Yazi bendike kuyazingiswa kuyahlambuluka. Uzohlambuluka kanjani ungandithembi? Senze sabana sodwa endlini kaThixo. Sesonqinana sodwa endlini kaThixo. Singobani? Siphethe isambulo sasekhaya. Siyizidlalifa sonke. But asilingani futhi asifani. Eyona nto ayifunayo uThixo ludumo lwegama lakhe. Kuthiwa kunomhlabelelo esithi kodwa ngobani lapha ubuzingelosi abambethi ingubo ezimhlophe. Aphendula athi yibona labo abavele emhlabeni ekuhluphekeni ofisini bavumile basidelelana sodwa. Kahle futhi basidelelwa lihlabathi. Ihlabathi sangena imamkela uYesu wethu. Malingasamkeli nathi. Ingubo emhlophe iqala apha emhlabeni. Uqala uyembatha uselapha. Uthi bakhohlelela abantu abasenziweyo. It's fine. Uthando bangcwele. Uthando bangcwele. Hallelujah. Oh yes. Ithi iBhayibhile kwiCorinthians chapter number 13 ithi uthando luzeka kade umsindo. Uthando lunobubele. Uthando alunamona. Uthando aluzigwagisi. Alukhukhumali. Alwenzi okuzinhloni. Uthando alifuni okubonwa kwalo kodwa. Uthethwa ngothando. Uthando luyazulazula. Lukhangele. Kwakuthiwa kudala xa ngabe ungasabonakali endlini. Omama bakudala mzalwane usaphila uvimbomi ngene usaphila emoyeni usaphila emoyeni usaphila
obutsha obukade ubabona ongasababoniyo. Oh yes. Asizukwazi ukuya kubo kodwa when friendly because nine language eyi-one. Amen. Kulapho uzobuyisa ubuyise i-feedback uba kade ngekho umzwana nothile ndimfuya ningekho right. Yabona kodwa uzotsho ubani singomama nathi singamakobanga. Uzotsho ubani kubani kwambona esenza because ubona kusenziwa then ulandele. Hallelujah. Uthando lukaThixo alifuni okungokwalo kuphela. Alithezeli lona kulodwa. Mawuza lapho uzofumana intshumayelo umoya wakho ukhuphuke. Abantu bakhuphukapi? Uyawazi ukuthi abakho against ilizwi likaThixo. Bayalifuna ilizwi likaThixo mambona. But khona babambile bafuna umuntu izojoka. Yazi bendiye ndithi xa kubaptizwa abantu abasha ngekuthiwe mabahlambuluke ukuthi. Ndithi yabona uba wabona ukusoba awuzokwazi ukuthetha nento ofanele ukuyithetha. So ndicela uzingamontshintshe. Oh yeah. Ndicela sibe kanje uzohlambuluka. Funeka ndingamjongi angandibone ebusweni. Because xa ithetha le nto imanyumnyezi angafuni uSathane ukuthi ayithethe. Once uzophethe engayithethanga because uzobona facial expression. Oh yeah. Uba ndiyena nyakama ngathini kanti xa ndimnike ilixa kanje sithethe ndimamele emveni koko ndimange ndithandaze andikho ngcono. Nam ndinezam kodwa apha asiwinyanyamana-kazi asiwinathi kodwa silwa namaqhinga kaSathane isitha sethu. Bangcwele masicela uThixo asijulise othandweni uthwa olwakhe lubanzi lujulile. Lubanzi lunjalo luyafikelela. Afanele ifaniswa nolwandle uthi ungafika ngamanzi olwandle akuthi latha akuthinte. Into edala ukuthi abantu bangezi uThixo into edala abantu baphume ngomnyango kuThixo. Oh yeah. Into edala abantu baphela amandla. Masizithobeni ko. Oh yes. Masizithobeni kuThixo. Oh God. Oh God. Sigqibe sizithobe ebantwini. Siyabazi bayamfuna uThixo bayamdinga. Mama ngabaleka ukuthina. If sibagenile uThixo uzongciba apholise. Uyasho kuze. Uyozobangciba. Hallelujah. Amen. And sesibizwe sinjalo endlini kaThixo. Uye kuthe kukhona ababekelwe ukukukhulisa uve kabuhlungu. Asike singabi sisithi. Oh yes. Asingabi sisithi. Akangabikho lapha. Xa ngibona wena ngibona umuntu engathi ingxaki zami. Ezingathi ndiyazifihla.
ndawo iposition nathi kungcono even ihlabathi ndahalela utywala ndasho guys ake sikazathe okay zanda kuthini Amen. Yena ubugazatha Nkosi yami. that asikazathe utywala indlela abandihleka ngayo bathi singabethwa nguThixo Yeah. nathi wena bathi singabethwa nguThixo ndabona ukuthi hayibo iyaphila kanti lento bathi thina siyakuphuza ndabona indlela abathandana ngayo Yo. uyababa uba una ndingagaba umuntu angabhekani bathi bona bayakhongozelana bambambe shoko omyeze namanzi omyeze nanto ithini kanti lento hayibo bengena ividiyo ekade itrenda umzalwane worship team so uthe egitha exiba isikhithi sakhe esincane phezu kwamagusha haleluya ngosisi Amen. then ibosisi nalabo abaworship team haleluya Nkosi yami. and ukhokhele lo mdaniso wakhona uthi abagqima khona abangcwele Letho moya. isikhindi sawo ayinakasibonanga bonke ababakhokhele ndigijima omamnothi bayasibona endaweni ababantu ba isikhindi Nganomfa. bajika uyokhwetha usisiphuma umamnothi besemva uyokhwetha usisiphuma umntakathixo uzibona seyedwa methi uyahamba ubhabhile and laa ingakwazi ukuthi uphelelwe zingodo mna ndithi uba ndinanzosikhumbula ndisithathe ngesandla yena uyasasinyusa and bangcwele irongo kuba babembone uqala bakhawuleze bamngunge amhlebele ukuthi isikhindi sakho mfethu yebo noma uyayihleka naye seyihleka uba heyi naze nandigquma kodwa kodwa nohleka kanjani besithi boze naze ndazithola ndodwa bafethu iguqa ngamadolo and if kwakundim endingathixo ndandizothatha nebhegi yam ndihambe sekuhlekwe kangaka ndandizothatha nebhegi yam ndihambe andicingi ndibuya ndiyaphi behlekile bangcwele uthando luyatholana Hey mama wami. Luyatholana. athi uyathwala umthwalo wami umhlobo wami umhlobo wethu akazumfa ezulwini ezezantsi emhlabeni kodwa umhlobo uzosebenzisa wena tatuzo ndithi waze wandikhowutsha mzalwane wami ndisho wazi ukuphalaza imbilini kanti nale mbilini engathi yandihlupha iqalisi yiminor thing ezolwa nobomi uthando luzigwagwisi Yeah. uthando luzeka kade umsindo uthando lunamona ukuze bande Yeah. iqala ukuthi imvuselelo Amen. uYesu kuthiwa inkosi owayemsebenzi ukwandisa kodwa iqala apha eqhakezeni sonke kuba namhlanje sishumayele emveni kofike sidle sihleli Amen. uzochumazi ubufaka ukuthi abayongelosi into ukuthi abantu sibathatha ngathi izingelosi uthi asokwenza iphutha likhona iphutha eBhayibhelini Amen. kodwa ligutyukelwa ngothando ukuhlala naye ayibona isino that akayazi ukuthi isiphoso singihambile sandithola but udinga nawe umxebo uhlazelwanga
sisilingo esingahlasela abantu. Le nto ihlasele ize ebantwini. So ikukhona mzalwane wami, ungabe sowuhlala ube nyukunyuku njengehangu apha kuyo. Yikuyigusha wena. Uyimvu yasekhaya wena. Ungahlala edakeni. Phuma lapho mzalwane wami ngothando. Yonke lento isho ngothando. Masibakhafula bayaphuma bangasabula. Uthando lidinga lezazipho. Haleluya. Ebesike sazifuna. Zikhona nezinye. Khona ababona imibono, khona abaphupha amaphupha, khona zininzi. Bathi bangcwele. Ndifuna siphume namhlanje. Sijoyiseke izinto usathana afuna sizijonge. Amen. Kodwa sithi ndizixela phambi kwakho. Ndingumoni phambi kwakho ndinetyala. Yazi ukuzibhaqa it's better than ukubhaqwa ngabantu. And ukuzibhaqa utsho uyobalekela kwidwala. Akufani nokubalekela ebantwini. And xa sowubalekele kuye uma abantu bam bezithoba. Oqala ukuyothoba abantu uqale uzithobe wena. Akulohlazo ukuzithoba. Kodwa ukuzithoba ukwenza ukuthi ugcwale uthando lukaThixo. Kuthiwe kuhle ungaseva kwanto because ifocus yakho iphakamile. Masingavumeli izinto bangcwele. Oh yes. Asihlale ethandweni. Ababuya bebewiniwe. Mabakhulu abatyaliweyo. Noba beyathothoza. Yabona le nto umathi ngakhange ibe ready yona. Uyayithatha uyibeke efestileni. Yeah. Trust me. Izoba ready. Seyisukile emthini njalo ibeke pha. Izoba ready ifane nalena. Futhi izotyeka. Asibe ngabazalwana abatyekayo. Not ukutyeka ecaleni kodwa okutyeka okukuko. Masizingqaliseni bangcwele. Okwazi ukuyongqalisa ungakhange uzingqalise wena kuqala. Iyasho iBhayibhile ithi ubona uqadi komnye kodwa nalapha kuwe. Asiyambeni bangcwele. Oh yes. Siyozifuna. Abangcwele basendulo baliphatha lelo gama. Laba luthando. Banqoba izilingo ezihluphekweni zonke bedlula. Siphethe imfihlakalo. Siphethe isambulo. Kodwa sisambulo sivumile ukuthi kube khona izinto ezisishift ifocus ezenza singabe sajonga